Tervist, head discgolfi sõbrad ja tere tulemast vaatama Eesti talviseid meistrivõistlusi discgolfis 2023 aasta numbriga. Oleme siin Edekelli uues salvestusstuudios. Minu nimi Anton Enden ja minuga koos siin hea sõber Jaako Känd. Tere. On kätte jõudnud siis aeg vaadata MPO finaalringi. Toimub see siis ilusas lumises Kõrvemaa discgolfi pargis. Ja siin on meil näha liiderpool kohe Hannes Kurn. 2 ringi tulemus -10 alla paari. Hannes jah, päris kenasti esimesed 2 ringi. Esimene siis Kiiul, teine Kõrvemaal. Just. Ja temaga samal tulemusel -10 peal Mauri Vilman. Sellest hooajast siis Prodigy Team Europe'is. Täpselt nii. Kettavahetus. Väikene vahetus koti sisus. Ja veel üks noormees, kes on koti sisu vahetanud, Roland Kõur. Tulemus -7 pärast 2 ringi ja esindamas siis Prodiskust sellest hooajast. Ja viimasena Allan Kask, samuti tiimimängija, tiim Latitude 64 ja 2 päeva tulemus -6 alla paari. Need 4 meest hakkavad siis kohe siin Kõrvemaal mõõtu võtma ja esimene korv ongi kohe par 3, 68 meetrit. Selline, võiks öelda, kergemapoolne alustus. No aga sa ise selle raja tegid, vaata. No, miks ta ei ole? No tegelikult eks me kahe peale selle välja mõtlesime ja läksime sinna Kõrvemaale kohale. Toni võttis ühe ketta välja ja sinna, kus see ketas maandus, sinna selle korvi panime. No enam vähem. Kahju, et võistlustel ei suutnud niimoodi visata. No, viskasid oma viskad ära juba varakult. Absoluutselt. Et sul endal ka. Näe, mingi noormees tutvustab siin. Et sul endal ka samuti kettavahetused. Absoluutselt. Aga see ei ole täna teema. Küll me nendest jõuame suvel rääkida, kui tulemused tulevad. Kui tulevad. Ei, tulevad. Mina olen ikkagi selle poolt, et vaata, hästi on valitud värvid, vaata inimesel. Jope ja see mapp ilusti. No, sünkroonis. Kõik läheb. Ja esimesena Hannes Kurn siis tiialal, nagu öeldud, -10 tulemusega ja eestkäev ise siit läheb. Vaatates seda ketas, siis julgeks väita, et tegemist kas mina ütleks discgolfi kettaga. Discgolfi ketas. Jah. No. Juba meeldib. Ja ilusti korvi all. Vaata, nüüd on siin... Tahtsin pakkuda, et kas oli harp või oli verdikt, aga nüüd jäängi vastuse võlgu. Siis sarnaseid värve on olemas nendel. Kui suvel, vaata, näete enam-vähem mitme meetri peal umbes ketas maandub, siis siin talvel nagu absoluutselt ei saa aru, et kas ta nüüd 3 peal või oli 5 peal või 8 peal. Oi, no siin on meil... No suusatad sellepärast, et ju ööga sadas mõnusa lume maha, et... Ja oma isegi selleks hetkeks, ma arvan, 15-20 sentimeetrit oli juurde tulnud. Oi, siin tuli ikka kõvasti, jaa, et kohe ikkagi talvised meistrivõistlused ja talvised olud. Ja Mauri siis avaviskega natukene pikaks, ma arvan, see on selline 75 meetrit tõmme. Käel tuts on. $6 miljonit teeniv Roland Kõur. See uudis läks küll minu kõrvust mööda, et nii palju see leping oli. Lepingud on ikka kõvad siin ikka tänapäeval, et ei hakata siin mingi naljasummasid pakkuma, vaata, et aga päris üllatav, et 2 meest, nii Mauri kui Roland, et hooaja vahel siin kettaid vahetanud, et ja liiderpoolis, et väga sümpaatselt nagu. Eks Mauri ju tegelikult tegi selle muudatuse päris ammu Rolandi kohta. Nii palju ma tean, et tal on juba nagu selged, ehk siis see muutus on toimunud mõni aeg tagasi, lihtsalt hoiti seda päris ilusti vaka all siis. Aga kui ammu ta tegi seda, täpselt ei tea. Ma ikkagi täpsustasin selle üle, et oli ikkagi 6 aega tagasi, et ei ole nagu pikk aeg, et... Just täpselt. Mul ikkagi on siin juba 4 korda rohkem olnud aega. No. Aga liitkaardi ei ulata. No sa vaikselt niimoodi seal nuusutased seal ääre peal, et... Ja näed, seal endised tublid junior discgolfi mängijad olid ka kaasa jalutamas, kes tundis ära seal Musta Jope ja Puffi sees. Üks kodanik Rimmel. Tore ka teda näha discgolfi radadel. No, siit lihtne pördi, et tundub, et kõik on päris... Tundus jah, et siin võiks kõik nagu... 5 meetri sees, ma arvan, kõik on maksimaalselt, et mitte kaugemal, et... Saab kohe avakorvil ketti kõlistada. Kes see oli siis? Roland vist on seal nüüd kõige lähemal, jah? Jah, et... No. See on täppin. Ja ilus. Kõik alustavad pöördiga ja siit on ja edasi minna. No ikkagi raske rada alguseks, et
aga hea tundega saavad edasi minna teisele rajale. Ja teine rada siis teada-tuntud Kõrvemaa number 2 rada, et siin number 1 rada Pro-rajal jäi vahele ja siis teine rada, paar 312 meetrit, teada-tuntud vasakpööre, paar puud on siin ees, tuleb mööda navigeerida. Ja et Kõrvemaa rada vist teavad ikka, ütleme, enamus Eesti discgolfareid ja muidu inimesi, et siin nagu mingit üllatust ei ole, et pidime lihtsalt tänu suusaradadele tegema paar muudatust, et üritasime hoida võimalikult siis nagu samasugusena. Jah, mis on nagu mõistlik nagu. Just, ja järjekord ei muutu ning Hannes taas esimesena dialal. Ikka ilusalt lumi on ikka metsa vahel. No, võrreldes esimese päevaga on ikka täitsa kriips teised olud. Aga ütleme nii, et see lumi nagu väga ei seganud, lihtsalt spotata tuli veidi rohkem, et see lumepaksus, jah. Täitsa arusaadav, et suke hea pehme kohev lumi, et linte ju ei pane. Ei, no kus sa paned? Sellisel tasemel siin ikka pigem kui paned, siis paned koera vaata, see auguga siis leiab üles. No näe, seal on spotter kohe jookseb. Ega jah, vaata nukataha viske puhul sa absoluutselt ei saa aru, ei registreeri ära, et tuleb ka otsida isegi neid kette, mida sa näed, kuhu ta maandub, lihtsalt see aeg, kui sa sinna jalutad, suudad võib-olla veidikene kaotada seda kohta silmist. No, nüüd peaks... No ikkagi jääb seal oma, kas ta on nüüd 15? Pigem 15-16, jah. No ongi, kui ketast läheb lume alla, siis ta läheb ju sealt lume all ka veel edasi, et see, kus ta maandumiskoht on, et sealt paneb kõva 2-3 meetrit veel edasi, et ja no sellistes oludes on veel kõige olema, kui viskad puu alla, siis puu okstelt kukkuv lumi katab selle au ka veel ära, kust ketast sisened. No, võib-olla on sellepärast ka, et siis ei taha selle kettaga rohkem visata, et sul tahtsidki ära kaotada seda ketast. Aga Hannes siin natukene varakult jäi vähe kinni vist, et läks liiga lõikama. No. Aga lähenemine on üsna sümpaatne. Aga selline väike tester sealt okste alt, et madal nii-öelda lagi ja kas tänu lumele siis oksad vajusid nagu madalamale ka? No, eks ikka. Et seal mitte ainult oksad, vaid seal ühel rajal ka täitsa selline peenemat sorti puu oli vasta maad vajunud. Peenemat sorti puu? No, 4. rajal seal üks kaarduspuu oli, mis oli hommikul täitsa vasta maad, et see siis lumi sealt maha koputati, siis tõusis vähekene kõrgemale. Aga tõepoolest, jah, mõnel rajal oli hea, et oksad olid alla vajutatud lume poolt, aga mõnel rajal raputasid lume maha ja said veidi suurem akna. Lausa niimoodi. Sellised trikid. Aga näed, all on ka siin putil ikkagi kõige lähemal. Tundus jah, et oli nagu kõige puhtam vaade ka, aga kriips lühikseks ei. Ja nii, siin on siis Hannesel pariputt. Pika poisina madalate okste alt. Õnneks on seal vähekene augus ja paneb ära. Nagu ma ütlesin, et ei tohiks probleem olla, et kenasti sisse ja siit ikka pigem seda põugit ei sooviks. Jah, see on ikkagi selline rada, kust võiks pariga maha saada ja tegelikult ega siin ei talvistes oludes nagu ei ole väga nendel meestel küll sellised radasid, kus põugiga võiks nagu leppida, et igalt poolt ikkagi par ja pigem bördi on ka talvistes oludes võetav. No nii, 3. korv ja oleme tagasi Liblikaasal. Liblikaasal, traditsiooniline rada. 146 meetrit ja ütleme nii, et siit bördi talvistes oludes on ikka väga kõva valuuta. No, suvel on juba suvel on kõva valuuta, et aga siin üle lennul siis obedokke näha ei ole, sai seal hommikul ka natukene veel lund pealt maha pühitud. Õnneks toredad Kõrvemaa päkapikud olid käinud ja need mõned dokid sealt üles leidnud, et ikkagi näeks, kus on parem ja vasak OB. Ega siin vist väga ei skippa ka, ütleme, selle lume peal, et ma ei tea, kas rajatraktor käis siit natuke üles võitmas või mitte. Täitsa lumine oli. Ju sai siis kütus otsa. No nii, kaunis sirge vise, aga kas nüüd jõuab maha kukkuda? Pigem jõuab. No, nüüd siin on ISO on päris kõrgel, et täitsa valge pilt, aga jaa, on ilusti. Ja ikka lühike see vise. No jah. 30, ei, siin on ikka raske, et
no nii, nii, tõmbas vähe. kas on kange poiss või on Obesnjaki juttu? Jõuab ära feidida vist. Ja jõudis. jõudis. Ilusti. Millimeetrite mäng, aga kindlalt sees. Ja nüüd... Ega siin on, et Hannes ja Mauri on ikkagi väikse vahe teiste ees sisse saanud, et... No, kas see oks... Ja, võttis vist piisavalt. Oi, siin on kõik ilusti... aasta jagu ruumi enne OB-d. Ja, kõik ilusti seifis. Praegu nagu ei tundu, et siin väga pahandusi ka sellel ajal veel tuleks, et täitsa ühes taktis kogu liitkaart siin liigub, aga nüüd... Oi, no ikka saab skippi. Saab ikka ilusti skippi. Aga noh, siit on ju tegelikult üle 100 inimese juba läbi tatsanud, et täitsa kenasti on see lumi maha trambitud seal. Ja hakkab see ketas seal skippama ka. Ja ei, kenasti. Täitsa valged on need olud siin. Väga ilus vaatepilt ikka nagu... No talvel võiks ikkagi... Kui on talvised, siis võiks ikka talvised olla, jah. Et mitte veel kevadised ja sügised. Üks aasta oli vist meil ju siin need... Suht siin 2010. alguses, et märtsikuus oli, et siis oli lausa 8-9 kraadi sooja ja mängisid lühikestega, et lund ei on tollagi siin vanas Nõmme pargis. Püüab kinni ja päästab. Miks ta ei püüa siis? Pääseb siin parriga. No ja tundus, et see läks ka päris sinna paremale poole, aga jääb sisse. Allanile parja, kas... Jaa. Kõigile taaskord parrid, hästi puhas on see algus olnud siin. Ei ole isegi ühte niisugust nagu, ütleme, suurt eksimust keegi teinud, et võib-olla Hannes eelmise raja oli niisugune, et kõige keerulisem siiamaani. Aga korv 4 siis, par 3, 101 meetrit, noh siin muud ei ole, kui nüüd kohe siin vasakule jäävast väiksest põõsast oleks vaja mööda saada. Sirge vise, no näed. Palun väga, siin see langenud puu on, et see on siis lausa nii jäme see puu. See on siuke... Ei, no võrreldes teistega... Väike paju. Väike paju. Aga jah, see on ka tavapärane Kõrvemaa Proraja layout'i osa ja siin midagi muutunud ei ole. Kas kõik korvid olid nagu siis nagu tavapärasest nagu madalamad, kuna vaata lund sadas nii palju, et siis maapind oli kõrgemal. Korvi põhi on nagu viskad nagu skipiga sisse, vaata. Ja täpselt. Putitab skipiga sisse, vaata nagu. Hannes sai väikse kiiki, nüüd kas Mauri saab mööda ja ilus sirge vise. Jälle ilusti 5 peal. Siit võiks nagu lindu proovida. Siit oled nagu see, vaata jalgpallis oled, pannakse müüri taha mees pikali, vaata, niimoodi pead puttima siin. Laskud kõhulile. Põlve pealt putt on kõva valuta, kui seda oled trennis harjutanud. No, panen siin väikse veksli üles, et Roland siit Pirkoga ilmselt ei välju. Sai vähe vara seal selle puukiki. Allanil läheb täitsa Aiserist teele. Aga head oksad võtavad maha ja jääb sellise 18-19 meetri peale, et annab võimaluse. Hannesel siin võimalus oma näpud ära lüüa vist. Ja Mauri on ju päris lähedal, et tundub, et Mauri läheb siin liidriks, ma arvan. Ai, nüüd siin tuleb esimene... Vaat just kui rääkisid, et keegi ei ole ühtegi eksimust teinud ja kohe hakkab neid tulema, et... No nii, Roland on peidus. Tundub, et selline tagakäe flex kange kettaga. Ma ei tea, laseri või mis iganes. Ei tea, nüüd vist on lõpuks aeg hakata õppima ka prodiskuse kettaid selgeks. Üle pika aja jälle, jah. Kes see viimane oli ambassador meil siin Eestis, kes prodiskusega mängis just nii. Aga äkki mängib siiamaani, vaata, et... No see on vist midagi natukene on kotiseisus muutunud ka, et mõni teine sõber on ka mõnda ketas kasutanud, aga nüüd on siis lõpuks nagu üks, kes mängib nagu täitsa prodiskuse kotiga. Ma eeldan vähemalt. Seal vist pigem mixbag ei ole. No nii, ja tuleb ka Rolandile. Esimene väikene pahandus. No samas... Liiga õrn putt. Annesen on siit vist ju parri pääste või? Parri pääste, jah. Ei päästa. Oi, kindlalt paremalt möödana. Ja siit 2 viskeline amps Maurile. Kindel. Jah, ülevalt alla vaja putida. Hannes siin nüüd poogiputil. No, selle putib ära.
kohe hopsti 2 vahet. 2 vahet, jah. Ja Roland samuti pougi, nii et vahe Mauriga nüüd 5 viset. Ja Allan võtab siukse kuldse kesktee. Parr. Kena parr, jah. Parr on hea. Parr on väga hea. Loeme ära. No nii, hobuse vankrirada. Esimene parr 4 siis. Esimene parr 4, korv 5, 154 meetrit ja noh, ütleme nii, et sellel rajal personaalselt sain tunda, et kettad päris nii kaugele talvel ei lenda kui suvel, et ikkagi veidikene tuleb korrigeerida kettavalikuid ja viskeid, et kui on nagu paksemad riided seljas. Aga iseenesest mängib korv üsna sarnaselt nagu suvel, lihtsalt noh, ei usu, et keegi rolleri väga palju ei tea, et siin Eesti mängijad rollereid kasutaks, noh, võib-olla mõni, aga no Eesti mängijad kasutavad suvel ka ju ikkagi pigem ju vähem seda rollerit. Pigem ei kasuta üldse nagu, et meil pole lihtsalt nii palju kohti, kus seda kasutada ja seda nii-öelda selgeks saada, et tunda sellega võib-olla ennast kindlalt. See tundub hea koht nüüd, aga see on nüüd väga hea koht. Mauril, jah, et siit on üks tagakäe haiser veel ja või eestkäe väike siuke üleminev. Just. Sina ju teada-tuntud. Mina võtaks küll selle koha. Nii. No nüüd vist läks sinna okste alla, aga ehk saab sealt veel 3 üritada. Hannes pärast siis esimest väikest apsakat. Flex vise. Läheb sinna esimese künka alla sinna, et see nurk jääb päris teravaks, aga noh, 4 peaks ikkagi siit ilusti ära mängima. No ei tea, vaatame, kui nüüd see teise viske, mulle tundus, et ta ikkagi oli otse selle vankri taga, kust nagu sirge viskega saab kohale lihtsalt paar puud ja see vanker on ees. Ja oi, millise tõmbe, oot, kus sa saad? See on ikka väga kauge vise ju. Kergel iigliputil, ütleme. No, Alland on siin natuke, jah. Põlvili juba. Võttis põlvest nõrgaks. Jah, et vaatad pükse väga märjaks ei tee, et siin äkki peab poodiumile minema, et siis aga vahigus tõmbas sealt välja ja see on nüüd, no ma ütleks äkki 10 ringi serval. Ega ei saagi aru, vaata, kus siin ketas maandub, et kus kohas sa oled siin, et suvel veel enam, vaata ju saad aru täpselt, et kus mingid dokid, asjad on, aga siin kõik ühtlaselt siuke valge ja Hannes, ikka täitsa okei koht oli. Väga okei koht oli ikka. Nüüd gramm pikaks paneb selle. Grammi jõudu liiga palju, et nüüd kaameramees keeras iso ka vähe maha, et saame aru ka sealt. Et siin, nendes oludes valged kettad väga lemmikud ei ole. Kui valged ketast viskama asud isegi 40 meetrit, siis peab spotter ees olema. Ja nägid Mauri ikkagi eestkäega. Ma räägin, et see on ja näega hangeks. Eestkäe vise ikka normaalne vise ikka. Jah, ei, isegi kasutan väga palju lähenemisel isegi neid üleminevaid, aga siin nüüd natukene jäi kangeks, oksad siiski päässid ära, et päris sinna järgmise korvi suunas ei hakanud feidima. No ongi putil, vaata. Paneb eest ka putti. Jogeri või? Oi, jääb kangeks. Kõigil nagu. Oi, kuhu nüüd? Need no, nüüd on hakanud tekkima neid lihtsaid eksimusi selliseid. No, või kas on küsimus selles, et talvel lendavad kettad teistmoodi või ise jätad pehmeks? Seda võid minu käest kindlasti kohe küsida, et kuidas talvel kettad lendavad ja kuidas talvel mängida. Aga näed, paned pikaks. On pikaks. Ja oli pikaks. Ma nüüd saanud aru, kust nurgalt oli pikk. See oli pikk, jah. See oli outside ikka. Roland ka, pinhaist ikkagi pikaks, aga ei. Vähemalt kõditas ketti, et natukenegi hea. Ja siin nüüd weakside paneb sealt vasakult kettide kõditades. Ja Mauril võimalus hoida oma edu Hannes ees, aga ai. 3 putti eksimust ja kõige kaugema pani Hannes ära, nii et ma arvan, see on korralik selline enesekindluse boost. Tagasi vahe ühe peal ja Roland ja Allan lähemale ei jõudnud, et pigem ikkagi see 4-5 viskeline vahekoog sees, et ja oleme 6. korvil, par 3, 108 meetrit. Ei ole siin ka midagi muud muutunud, kui et maastik natukene valgem. Endiselt on seal trepi
keskel siis see korv ja noh, talvistes oludes mängib see korv niimoodi, et kui putti leksid, siis võib see ketas sealt nagu kelk tagasi alla tulla. Õnneks ei ole nagu jäine vist, et kuigi... Ei, jäine on jah, et õnneks siin puhastati ainult trepid välja nagu näha, et päris kogu nii-öelda korvi ümbrust lumest puhtaks ja teinud, mis siis annab natukene lootust, et see ketas võib sinna lume sisse kinni ka jääda. Ja läheb siit kauni eest käe fleksiga, aga keerab natukene liiga palju nurka peale. Aga selle järgi näeb, vaata, kui puu alla viskad, et kust lund nagu alla kukkus, et siis see ketas ka seal on. Jaa, aga siin ongi nüüd see küsimus, et kui sul spotterit ei ole, et teid on 4 tükki ja sina viskad esimesena selle viske ära. Noh, ja siis selle aja peale, kui sinna lähed, võid ju täitsa ära unustada, et kus ta täpselt oli ja noh, kui sul ikkagi ketas lendab 70 meetrit edasi ja künka taha, noh, katsu see õige koht üles just, et mis oksa pealt see lumi maha kukkus, et vaatad, et siin polegi kuskilt kukkunud. Aga nägid, Mauri lõi tiiala kõrvalt oksalt lume maha, et tekitada natukene seda ruumi juurde ja anda enesekindlust, aga näed, vise... Ei, ma ütlen jah, et siin see rada ikkagi ka suvel on ikka korralik pähkel ja ega siin talvel... Ja raskeks teeb see, et see nii-öelda hauk on väiksem. See avaus, kust läbi tuleb visata, on nii kaugel tiialast, et ta ei ole nagu siuksel mugaval kaugusel. Siin pargitakse lihtsalt korvi alla ja trepi juurde. Ja see oli meil... Allan. Näe, vaata, Roland on vahepeal käinud kuskil puude all, selja lumiseks saanud. Oi, viimane oks oli hea, jäi vähemalt sinna fairway'le, et ei läinud päris sinna nii-öelda tiiala poolt vaadates vasakule puude vahele. Nüüd siis Annesel siin vaja välja sirutada ennast. Ja no üks, mis oli nädalavahetuse põhiteema, oli see ketaste kuivatamine. No seda vist võidki jääda kuivatama, et ikka täitsa kuivaks vist ei saa või? Saab, aga täitsa sõltub nagu rätikust. Et tegelikult siin sõltuvalt plastikust töötas ka erinev rätik hästi. Okay. Et seetõttu mul oli näiteks 3 erinevat tüüpi rätikud ja noh, sõltuvalt siis plastikust kasutasid teatud rätikut. Korralik teadus, et... Aga jah, kui ikkagi oled nagu selline mängija, kes tahab ketta täiesti kuivaks saada, et ei tohi piiskagi peal olla, siis rätikud on jällegi väga kõva valuuta sellistes tingimustes mängides. Kodus tegid ennem võistlusringe korraliku Excel-tabeli, et näed, et sellele kettale see rätik. Hopstip, Kördi! Kotis on nii palju seda plastikut, et siis võtan natuke rohkem neid rätikuid. Ja alla neilt kena Pördi. No siin ainus siit rajalt. Jaa, teised peaks tulema ja parriga kenasti maha ja... Siin see parrimäng meil käib. Siin vaata, väga ettevaatlikult kõik siin turnivad, et jumala eest ei libiseks ja jalaviga ei teeks ja haiget ka ei saaks. Annes kutsub kädi ka kaasa, et lähme. Mis sa seal muned? Aga nüüd? No, väike muudatus. Opa Tiidi, 77 meetrit, 7. korv, par 3. No, nii palju kui mina tean, siis par 4 seal taga 77 meetrit ei olnud, nii et on siis korv talvistes oludes siin vasakut kätt Mandost, näete, 2 kuuse vahel, et distants Mandoni 50 meetrit ja sealt edasi siis alla korvini natukene rohkem. Aga jah, üsna järsk kurv on see sealt Mando sellest puust. No, ütleme nii, et tundus vist kõige mõistlikum muudatus siin sellel Kõrvemaa discgolfi pargis, et seda par 4 mängida oleks vist päris korralik aeg läinud sinna. Ütleme nii, et finaalpäeval mängisime ise seda korvi vähemalt 10 minutit, et seal oli järjest ketaste otsimist üks jagu, kus juures meil oli ka spotter, aga ketas lihtsalt kadus niimoodi sinna lume alla ära, et me otsisime seal mitut ketast. Ja siin poisid ikka päris laialt lähevad, et Mauri nüüd vähe ja kiirema ketta võttis ka, nii ja maksab kätte kohe. See on OB-s, sest taga see kallak on ikkagi OB meil. Ja spotter Risto läheb, vaatab üle. No. Ei, tuli märge siia alla. Ei, tuli, ma lihtsalt vaatan, et ei, ma lihtsalt ütlen, läks otsima, et äkki sa juba veits unine vaata, et silmades puru, aga vaata, kus Roland ikkagi nagu tipib sellel tiialal või tema see tagakäe tehnika on selline, et tal on jah suke, et ma ei tea, kas see annab talle nagu mingi, tal on see enda rütm või
või No kindlasti. sest ega see ju mingit distantsi talle juurde ei anna, ma arvan, et noh. Ju see on lihtsalt külge jäänud, et kellel on samamoodi, Hopsti. kellel meeldib suure hoo pealt joosta peale, kes teeb lihtsalt rahulikud sammud, et see kõik see nii-öelda dünaamika on individuaalne, et need on ta lihtsalt, ega ta jah, sellega ju hoogu ei kogu, ta lihtsalt ei kogu. paneb ennast kergelt nii-öelda põrkama, saab selle sammu pealt oma selles visketeele ja Aga näed, paar päästetud. Mauril paar päästetud, jah. Teised kõik ikkagi siin suht ringi ääres. Ai, nüüd ei ole Allanil väga kindel see putt olnud, kuigi eelmisel ilusti alt ülesse. Tal on nagu üle ühe see. Oi. Annes poiss! Ja, et siuke üles nagu ristnurka nagu jalgas. Aga noh, kindlalt sees, jah. Kindlalt sees, jah. Vaata, võib-olegi, tal Maiko on ju... Maiko on kädi, selle pärast pani üles lati peale, et kätte ei saaks. Ega Maiko sealt poleks kätte saanud, vaata. No nii, Allan tõstab ka siis oma parri ära, nii et 2 pördit, 2 parri sellelt korvilt, nii et üle liia lihtne nagu ei olnud. Jaa. 8. korv on par 309 meetrit, kes siis nüüd pikka aega kõrvemal käinud ei ole, võib-olla ei ole seda uudatust näinud, nii et tiiala on veidi nihkunud ülesse poole, enam ei pea nii alt ülesse viskama, mis teeb siis korvi mängimise natukene võib-olla lihtsamaks ja nii palju ei visata siis sinna paremale hoovi, et See vist see muudatus sellepärast oli. Sellepärast saigi jah, et natuke liiga palju visati sealt paremalt taevakaarega ja kui seal nurk sai natuke liiga suur annukas tagakäe, parema käe viskel, siis jah, sinna hoovi see kandus. Ja suvel ikkagi seal see parempool on ikkagi korralik nagu suke mordor ka. Seal on igasugust igast jama, et ega ei leia seal seda. Ütleme, et natukene ikkagi tegi mõnusamaks selle raja. Mitte, et peaks kõike nüüd lihtsamaks tegema ja mujal võib-olla tehakse kogu aeg raskemaks, aga ütleme nii, et täitsa nagu mängitav, et üleliia palju ei hakatud nüüd pöördisid ka võtma, et päris lihtlabaseks ei teinud. No palun väga. On seal neid oksi ja segavaid faktoreid endiselt alles ja paremäär on OB endiselt kuni mingi maani. Nüüd Allan, kas saab sealt okstest mööda? Ei saa. Juba sai kolksu ära sinna, et kes meil siin see esimene viskaja oli? Hannes oli, jah? Hannes oli, jah. Ja Hannes on ikka jah ilusti ringis sees või isegi mingi 6-7 peale, et päris heal positsioonil. Ja nüüd Mauril täpselt see õige madal vise feidib ära, aga feidib täitsa sinna piisavalt kaugele, et ei läinud okst alla. Kõik korras, ma võtaks isegi sihukese viske. Ahah. Ja, et tagakäsi mul tavast näeb kaugemale, aga... Okei. Tahtsin just öelda, et selleks on tagakätt vaja, et sinna visata. Mauri jättis ka lühikeseks vähe. No nii, Allan ja läheb ründama. Ei siiskis. Kas võis nagu ikkagi, ütleme, lähenemistel ikka niimoodi sihuke julge olla ja rünnata, et see, ütleme, see lumi seda nagu... Finaalpäeval küll, sellepärast, et eelneval 2 päeval oli see skipi oht oli palju suurem, sellepärast, et jää oli väljas. Okay. Aga kui seda värsket lund ikkagi juurde tuli, siis jah, oli palju parem, sest esimesel ringil Kiius mängides, kui ikka korvist mööda puttisid, sellise teraputti, siis pani see ketast teisele poole ajama. No näete, 2 pördit olemas meil siin ja pördid meil siis liidritel nagu ikka, Mauril ja Hannesel. 13 alla ja on siis nüüd jah, pärast eelmise raja Mauri OB-d on nüüd mehed viigis taas. Just. -13 2 ringi ja 8 korvi peale. Ja vahe ikka endiselt 3., 4. kohaga 5 viset, või edu siis ütleme, et sealt nagu tundub hetkel nagu väga suurt ohtu ei ole, et... Aga meil on veel mängida 10 korvi ja siin siis esimese 9 viimane korv, tavapärane par 4 vasakpöördega 156 meetrit ja siin siis nii-öelda lõpusirge, kus kaitsvaid puid on. Avaviske tahad siis sealt üldjuhul sellest, kui me nüüd tiialalt pildi saame, siis sellest keskmisest üksikust puust väljapoolt ehk paremalt poolt mööda saada. Vaatame, Hannes ilusti sealt väljast läheb, aga kas läheb liiga laialt? Ei, tuleb ilusti. Ja keset põldu, seal kus tahad olla. Ütleme maasikas, et järgmise pördi ootuses oleme kohe.
ja see on see kõige nii-öelda tavapärasem sweet spot, kuhu nagu tahad jõuda, et sealt on selline paigalt eeskäe või tagakäe lähenemine ja Mauri paneb sinna kohe kõrvale ilusti. Jaa, ei, kõik on soliidne, et ei anna grammigi järgi, Mauri. On põhjusega need mehed esikohal. Absoluutselt. Nii, väiksed põrkesammud ja no nüüd läheb natukene kitsamalt. Aga jõuab siiski ilusti nurgast mööda ja... Kõik korras. Ära karda nüüd ikkagi. Need ikka oskavad mängida, jah? Oskavad mängida, et... Selge. Sa olid juba selleks ajaks lõpetanud, ma ütleks. Ma olin juba kodus, vaatasin laskesuuska. Ahaa. Nii, Allan. No nüüd Allan läks natukene laialt ja saab siin oksad. Ja näeme, et on veidikene jäänud nüüd siia vasakule sisekurvi kinni. Ja, et ütleme, et kui suvises olus läheksid võib-olla rolleriga välja, on ju, siis nüüd nagu seda... Jah, rollerid seda väga pigem ei tööta, jah. Eestkäe näpu rollerit ei pane. Aga siit on veel parr on täitsa mängitav, sõltub nüüd sellest 3. viskest ja veidi jääb kangeks. Ei taha üle minna. Aga näed, ikkagi jõuab sinna korvi nii-öelda sellesse, kuidas kutsuda, selline nagu kraater või see ümbrus seal on veidi sellises lohus, et täitsa sirgele putile saab välja. No kangeks jäävad. Oi, milline! Oi. Siin oli küll puujumal, oli Mauri poolt hetkel. Vaatame, no siit on ikka täitsa sirge vaade lihtsalt. Pane oma jogeri või mis iganes teele, aga ahi natukene üle keeras. Ja nüüd on Allaniga suhteliselt samal distantsil. Ikkagi ringis. Ringis peaks olema. 7-8 äkki sealt. Vaat see üleni valge vaade, see ikka täitsa see distantsi taju kaotab ära. Täitsa nagu... Ja siin ka veidi kangeks, aga ringis sees. Ja ilusti lumehang võttis maha ja see peaks olema ilusti 5-6 peal, et Hannes on täna väga kaunist putti näidanud, et või võiks öelda isegi 3 ringil, et kuna ta sellises seisus on. Ja Allan tegelikult võib öelda suurepärane paripääste. Absoluutselt. Vaadad seda, kus oli esimese viske järel, aga oi. Rolandilt väikene, ütleks selle paneks võib-olla enesekindluse nahka, et jättis lihtsalt poolikuks liigutuse. Ja... Päris mitmes Rolandil juba selline, et selline lühike, suke õrn ise nagu. Nii on, aga front 9 on meil sellega mängitud, liidrid Hannes Kurn ja Mauri Vilman -14 peal ja vaikselt hakkavad jälitajatel eest ära kiskuma, vahe on 6 viset. Selline see esimesed 9 korvi oli siin nende kauniste vaadete saatel, ütleme teile praegu tänud, et olite vaatamas ja kohtume juba peagi, kui alustame tagumise 9-ga. Näeme varsti!